Double beats. Akamugamba ata katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire. Yeah, baingi baikaire baswamire ekikucyoraho mbudiko kaculeire beberwembe byange mbihamakaire wembacumbira ati nyihule dahire. I make sure ati bafani bo basimire amatuke gakuhuraganulirwe runyo gang tukahambaho mbutongole haniko mukono bworoki kengere cause katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire. Yeah, katandika nkamanyire notes zona nkaija nzisomere ebikwetagisa nkaija mbikozere nikyo kurora mwana nkyayebembeire. Katandika nkamanyire bafeke hantabaire baingi bo bakanyire abamugemu bagiteire meihole kutoza hit tikimanyisa muhemule. Ekizina baketa akazano kakatandika nkamanyire kandi kizina kiyaka muno kuruga mamana mojo rapadiko nayo nyakutaya muntekaniza tujalike Kitara TV ninyojira shomeno musajja omulisa kando muhaba moli kiro kino ebiro musanju okwezi kuno kwa musenene the first program yaitu tujalike omwezi guno gwa 11. Webale muno hona halo kali kwenda kutangira ni kugamba big up on yourselves abanyakuli munsi za heru abanyakuli munyabasa zembaganize za Bunyoro mwebale kuba ni mula Kitara TV mwebale kubaga ni muteka akasene ni mugamba nti enteekaniza eno kugiwatchinga ni mugamba nti tujalike muroho kuba ni mugiwatchinga omulingo gwembaganiza hano namberi ndi tuli Kiryatete kandi you know, mwezi mulingo guli gwa musenene Kiryatete nsenene ziri nyingi zite ziti nkwenda tube turamukyaho abasajja n'abakazi abakudiringa mu business eno nka buli kiro mulingo kuba ni kugamba nti enteekaniza eno itwe tubaho kuba nitukuikyaho abantu bawe abakola ebintu ebyo byembaganiza abakola business abanyakulima saluni abakola maboda bona tubantu enda tubakuikiyeho turore business kurubateta na kiro kinu tukwenda tuba tukuikia abantu bawe ha street eno rugudo runo barweta abarota barweta Fort Portal Road niho tuli kandi Kiryatete tukwenda tube ntunyumya nyumya nyumu baitu kandi on the important issue kwenda kujukizaho Miss Bunyoro eriyo this very week tiri kyamukaga yes kyamukaga HB 12 muije muwatchinge at the grand final eza Miss Bunyoro kandi twina banywani baitaba travel to Bunyoro twina banywani baitaba Cable 256 twina banywani baitaba Kitara Media Group bona bakuba nitutekama kasente omulingo gwembaganiza kandi nabanywani baitaba aba Just Juice ni batwaka juice kuba amaraka gaitu ni garubata kurungi enteekaniza ne rubata kurungi niba batujja kuba turubata nabo omunteekaniza enu kandi lekera ekezina kino akazano kurugama munywani wange Rapadiko big up on yourselves kisigare ndikuteka mu vibe tugaruke otarugaho. Katopurapa hati nchire mumbahabule baralema kwega nkiole mbasomere bakabikopa makusuga bagunukire kurapinga tikuba kutera kerere kunyumisa ebisuka matu mugaigule bahaba mwenu beat kambasabule big boy ninyowe mwenu industry wama selector gitere bagihulire cause katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire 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 batakupapya kolera pesi yawe buli kimu benda nibo batukengere begezi hazawo besigaye wosembere nebibatajuwa benda bakuhabule business okatandika ogimanyire omudaro okatandika ogumanyire DJ okatandika okamanyire akasano okatandika okamanyire double beats okatandika okamanyire Biniman okatandika okamanyire computer doctor okatandika okamanyire akasano okatandika okamanyire kusala wa mugambe katandika nkamanyire akasano kakatandika nkamanyire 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 katandika nkamanyire. Oh, mon verre. Empako. Travel to Bunyoro, home of Empako. Travel to Bunyoro. Travel to Bunyoro. Otukonundoliza obutunguru. Kasube kano bimanya kambye byatayimuka mbye. Kano bye byatayire. Ati bunu bwezinga. Akananka kezinga kano. Karinga. Kana akagirasi. Akana kenkumi ibira kagirasi. Abakini muzisera muno. Eh ante sene nizubura abura. Amabara gawo. Amazina ninye musime tano. Ate eno business abokuba ensene zitandikire kugwa kasumiki. Sene tanchiye kuizo mu mwezi gwi 10 mbero 29. Eh? Esene. Eh. Taje kugoma mbero 10 ebira 29 byo 10 byo 10. Aha, business ate kurubateta abantu bazigura. Business akabine etambura je kyonka abantu bunu bobundo bondoleze buntekere mukaveera. Azima azima ona. Kandi ati nyondi ndi TV bantu bakundo naye bakurura TV. Eh. Ogambe niwo? Ninye musimenta Arnold. Niwe musimenta Arnold. Sebo. Ati nkwenda kenga. Grasshopper nikyo kiki? Grasshopper nesenene. Eza abantu bakurya bakasemererwamo. Abaki bazetere grasshopper. Ngizi narabazirondire kugira ngo bazetike grasshopper. Eh? Ngizi narabaronziremo kugira ngo bazete senene. Olinzaro yanga. Ndi munyamitoma. Mitoma Mitoma district. Babo bakiga banyankole. Banyankole. Ati nkwendo ramukyo abanywani ba abantu balikere mitoma baramukyo abakuru Kitara TV. Okay, abanyamitoma bona nimbakura abakorro mu ruhoyuma. Anabakorera abahoyuma yona abakuranzi egesa hinde egesa ndyo mu ruhoyuma. Nimbakura abanyankole bo witu. Abantu ba nimbakura ntine mu kusosora abantu. Na keshongoro akora nyankore ninga akora kiga. Akesa ngaba nkabiri nkarabashoka kuterera. Nkabiri nkine kyonka kugira ntoka bwensonga yobwire. Nge ndabona. Anyo nkwenda kuterere. Kanyumira abanywani ba bantu mantoma. Tokaini. Akesa ngono ngine nakabanyankwe kakabasa kucheba. Kalo sibe kurungi. Batu bunu bumpakingire. Ale kamufutera. Osa no kunyongera otindi chali wawo. Oru no kumbeza sente ngamwe no wazi enyuma. Baitu ati nyoko andi nkuteira TV bajja kujja bakuhagira. Kiba kiri kyunye nama. Musiramu, salamu alaykum. Wa mukisa wa alaykum salamu wa rahma. Ngono wa mukisa ali live ku TV. Wa mukisa ino ino ino. Zena kingemye kuboti. Amagabara gawo. Mulimira Bashir. Mulimira Bashir. Awangalire kiri atete. Salamu alaykum. Mzee obusenene tonyongeire gonze okunyongera. Omusada mwongere ko obusenene kubanga obusenene buto. Mwongere ku ensenene. Iwe idi kamera aguze daimeka. Nanka aguze daimeka. Ati agura no kugura yizo. Nyo murangire kusinga na ekyo kibao e kamera ya senda imeka. Yongera akajika kandi. Yongera buti ndango omulimo gwo woli. Lango omulimo gwo woli. Baida bakasoma baida bakodi. Obawe ne namba yesimu. Wanyise. Dokora kikiri ate. Nze ndi buloka. Oli buloka. Oli ne bidandali, oli ni iduma, ndiwo. No no bitunda. Ekiro yebihimba esente zingaha. Sawa dino. Ina bibiri. 14 na 2. Bihimba kyebi. Nga CD ngoide ku store ngoide ku store ebya yero ebya yero ina bibiri atinyu mukaruganka kujja wemba sawa dino nze nava kamuli eidinda kamuli idinda ni kamuli wazanda mbasoga aye kiri ate tuliko tulikola kasota bamuibi banzo ramukyo aba aba kamuli boti abaana abe kamuli bwemba muli kumbo nabo ti chendi eri country wide bwemba muli kumbo nabo ti mbala muisa wama grasshopper nikyo kiki swengere grasshopper ditera abansenene era nsenene wamona kudupa iyo grasshopper nikyo kiki grasshopper biba bidede biba bidede mu lusoga nibyo bira ebidede biboti amayanzi mu Luganda bwaba mayanzi aha nizo grasshopper ya nayo ramukiyawo nayo okuruga nanka kamuli nze ndi wa Namutumba Namutumba ramukiyawo ndi wa Namutumba district ya Kitumbi Namakoko era ndi kansala wa Namakoko parish ya namwisa abantu be Namakoko nabe Namutumba bakakoma kurungi otayiba karuru tisobola kuiba karuru akusembayo aba namwisa bona bona n'abasiramu bona bona n'ababoni bwa Kitala mbala mwisa bona bona mungambira akazina akakutrendinga mbasoga nkabaterere akakutradinga basoga akazina karo sazini mbasoga akakwokya nkaba Aye nga bwe tuli basiraamu ebyokwemba ebyo tino ebyemba timubi. Aye nze kensinga okwenda akemba nga kabasoga kali nti ebirungi tibikoma. Ebirungi tibikoma. Ebirungi tibikoma kakadabada. Kale mugensibe kurungi. Kale mugurusi osibira ota yebale akamugamba ata katandika nkamanyire akazano kakatandika nkamanyire katandika nkamanyire akazano kakatandika nkamanyire. Mwebale kuchapa negenda biki kamutaka kubaza bazaho naito tugambye bikuru batatu abawulira olulimi baabali iyo olulimi sibiwulira ebyo nze sibiwulira kambazeho na mukaikuru mukaikuru osibira ota kamutaka kwenda kubaza nkwenda kenga mesenene bikuru batatu business business esenene mukuru wazigera biti zimukwenda kubaza nanyo yes aba atekaniza tujalika Kitara TV. Madam wamosibira oti gebali webali kuchapa abantu esenene bagura amabara gawo ogebere togakenga gakwebere waba mugurusi bazaho nanyo osibira oti kurungi sewo amabara gawo akunyeta asimu asimu Robert asimu Robert naye ukora business yensenene nangwa nyikalyani baningure ensenene obaire nogulira omukazi bati wakagamba abakazi no banagula ensenene naita abasajja bebintu gula toka abakazi biro bajwana bakwatira ensenene oboina kumugulira orugoye rwa Christmas n'abakazi bino bakahindwa bajwala empale okimanye kandi buli tibazijwaraga nete ensenene tugura bakafuuka abasajja abo ko bujunanizibwa mukabunaga abasajja nangwa abamundi bakabunaga bati tubuine iwe oli nzarwa yanka nzaro ya Hoima town. Hoima town. Bigenda bita mu town okora mulimu. Munyizire mugure ensenene nyirene ebintu byange bindesere mu nkuta. Otahe. Ati nkwenda kenga. Grasshopper nikyo kiki? Grasshopper nikyo kiki? Grasshopper. Nze ensenene. Ensenene. Mat. Grasshopper. Tinki kenga. Tinki yetegereza. Kalera mukiyaho banywani bawe mulingo mukora mu town hano. Ndamukiza bojo bona bo mukyaro Kasomoro bazora Samuel nkenyera mukyabo jo bakyabasengi aba Colin ba Kennesi bona kurungi bati bye. Oina akazina akasinga kunyumira hano bunyuro ko mwana munyuro nkakuterera. Akazina? Kafigo West. Kazina ki? Sigara nokora. Sigara hamuramwa. Kinuko bakete. Aha kale. Abarozi batekaniza tujalika Kitara TV akazina kano baketa sigara muramwa kuruga mama na mojo Figo West kakunyumira ntekaniza otaruga otugaruka. West V Records. This one for you my people, for all the ghetto youth and all the people them. Whoa, yeah, eh. Oh, oh, yeah. That for bits. Sigara hamuramwa, sigara notonze kyokulya, ebigambo by'abantu otabihura, otabihura. Sigara hamuramwa, sigara notonze kyokulya, ebigambo by'abantu otabihura, otabihura. Sigara hamuramwa, story ya Bobi Wine, engaramu amani, omwana wa ghetto. Akafuuka championi oba osindika ekigaali oba otunda amandazi oli mwana wa ghetto osobola sigala nokola aguda champion of the poor manager Julius Otapowa itwina abaana ba ghetto tusobola tusobola sigala notonze ekyokulya ebigambo by'abantu otabibuula otabibuula sigala hamuramwa sigala notonze ekyokulya ebigambo by'abantu otabibuula otabibuula sigala hamuramwa besiga abantu abo otababuula obalwana ne bakusekera obulungi bwabo leka butakubiha bano abantu njoka z'omunda bakwera hafesi bakuduka omunda mitima yakulaka iwe begendereze ibwenyejuka sitore yenyuma obwo ntalina kyokulya obwomezi ninkotakota obwomezi nimpangapanga Obo wawe nakwesamba nokwomanyire nakwiruka mama sigara hamuramwa sigara notonse ekyokulya ebigambo by'abantu otabibuula otabibuula sigara hamuramwa sigara notonse ekyokulya ebigambo by'abantu otabibuula otabibuula sigara hamuramwa. Hiyo hiyo tokutunda ensike nkuitunda nizo ziri ati ndozaho buli akundozaho nateka mukavera kano tibuli bwange buli bwogo amabara gawe atugonza Anet ati ensenene mukuzisubura nkazi kwisubura around Kinubi Lusaka Kiganda muzisubulira mu bafu muzisubulira mu tuisubulira mu kutiya musanisiro ekikutiya tinkeje ejwire esente zingana 30 asatu mitwaro asatu ego mugyesonda bwesonda oba oiha munsawo oiha munsawo ati iwe amabara gawo niwe atugonza Anet bigenda bita bigenda mpora mpora. Iwe oli nzaro yanka ni nzaro ya Kigorobe oli mwana kwa mugi muri kulia nswi nandwa nkwenda kenga wama grasshopper nikyo kiki nizo nsenene nikyo kiki ensenene grasshopper. Yes abo akibazetere grasshopper punya tomanyinya yewe tinyina mulingo ndakiga kalera mukiyawo abantu bawo babakula mutima ramukyo basatu kuramukyawo mama wange kabagenyi Mary okuwanka wa Kigorobya haibale ondi ninda mutabani wange Humza Eric nyikara nawe cyane tumana abanywani bange bona ina kizina kyo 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 ekyo orugungo ekunyumira tokini kanda mukiho nono madam osibirote osibirote tokwenda kukari nkunguza ensene tokwenda kunguza ensene kale osibe kurungi nkwenda gule ensene zoha zino hawa kutunda zino hawa kutunda zene niwona kutunda tokwenda kutuguza madamu osibirote koronge amabara gawe banyoka ntali mukozi wa buno toli mu nyoti ndiwo mu nsenene aye batu bazawo naitu tugambira amabara gawe mabara gange nyoti sime Irene sime Irene omusajja arata ali koronge webale kumurolera ego oli wikaranka ensenene nkarao ifwa nkara ifwao iwo okora mulimo bagaito okutunda ensenene okutondola ensene omantunda ati ijo yemere hano yemera gwa hano aha ramukyawo banywani bawe nkabasatu nindamukia abanywani bange bo munsenene Mary vayo ababwoli bakiki kandi omusajja wawe nawo muramukize ati baitu omusajja bwoba nomuramukia misa ruga mu kamera omusajja bwoba nomuramukia omutekaho obubaro burungi nomuhanahanayo ni mwanahanayo muhanahanayo obubaro burungi timwine kandi kungambira omwine timwine kale grasshopper nikyo kiki nsenene nsenene kale osibe kurungi kale sanene mbaye ninyenda mbukuwa obuyi babumpaire hali ndi munyo tolimu ati kale jo ntwaleho kandi ati ndakutwara ntakukwata amabara gawe amabara gawe tobirimu kale nyo ikara nkuvuge nanka musasura zingaha serefu baitu kunubaliza oku oli nchwera nyatire kuno ati yo iwe abakazi obakwanota iye abakazi obakwanota tokasweraga kanda mukyewo omugurusi ono nanka owakuvuga eno empyaka ati iwe okukora ki hano ndo we ndokuru niwe kunanka ekikomando we komando nguno ati bamabara gawe niwe Kyomugisa Nicholas Kyomugisa Nicholas Kyomugisa bigenda biti mberawo bityo bityo webale kuchapa mpora mpora mutawuni okora mulimo ntundira akato ga Supreme hali mwebale kuhereza mpora mpora ati iwe oli nzarwa yanka ya Bunyoro hano kichweka tobaawo Kitoba. Kitoba. Bigenda biti. Mpora mpora. Wama Kyomugisha. Grasshopper nikyo kiki? Ensenene. Eh? Ensenene. Mali. Grasshopper. Nize ensenene. Habwaki? Abo kwazikara mu kisaka. Eh? Niko bazetere grasshopper. Olina abantu bokusakura mukyawo? Nkusakura mukyawo. Ramukyawo nkabasatu. Nkura mukyawo family yange eri kujateta awo. Mukazi wange n'omwana. Nina mukyawo nyina nyowe. Nawakolera straight hano. Karosi kangende handi. Musibire muta. Mwebale kuchapa. Mwebale kuchapa. Nayo. Aibara lyawo niwe. Atura Violet. Oh? Atura Violet. Atura Violet. Naye okora mu nsene? Bigenda biki? Bazo tutuloni we. Busawo sente. Busawo sente? Kandi bukamuzina abantu tibakanya bakura. Ayo oli mwikazi wanga. Wa Businsi. Businsi? Grasshopper nikyo kiki? Ntinkimanyire. Tinkimanyire. Wanji? Ntasome. Grasshopper nikyo kiki? Ntasome. Utasome? Ramukia wakaleba bantu bakabasa. Ndamukiza mama wange ono. Ono wa mama wawe? Kandi abandi abokuramukia. Nyaramukiona sister wange. Nyaramukiona abantu abanyuma. Kazina kyaka kunyumira nkakuterere baita akorinyo. Akorunyo. Bende bisisikaire. Bende bisisikaire? Boha babyenda. Kano sibe kurungi. Yawo. Nanyo nuko nkali osibirota. Bulungi. Amabara gawe. Amabara gato gamanyi. Simanyi ko. Simanyi ma. Baza mu Ruganda kali. Namusobya Aisha. Namusobya Aisha. Yego. Okora muri mukya. Ntondola. Ntondola nsenene. Ntondola nsenene. Yego. Ati grasshopper nikyo kiki? Grasshopper. Grasshopper. Ensenene oba. Simanyi nange oba nsenene. Oba biki simanyi. Iwe oli nzarwa yanka. Yego. Oli musoka? Yego. Kamuli jinja. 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 Ramukyahaba jinja. Yego. Ramushahaba idinda. Namusaba idinda. Namusa mama wange ni baba wange namusobya Aisha. Yego. Halo sibe kurungu. Ago. Zinga kano. Akenyanya kano. Kenkumi ebiri. Kandi muziseera kandi season nyanya ziturukira. Zongereza atembamu. Zongereza atembamu. Amabara gawo. Amabara ni nyomwereza mulungi kansimu. Muhereza? Okwawukana. Koiro. Bigenda biti. Bigenda steady steady man. Ati oli nzarwa yanka. Nyo. Ndi nzarwa ya Kagadi, Pachwa Trading Town Council. Pachwa hanu hanu. Pachwa. Hanu hai. Hai. Mu kuchapa buchapa. Tuli mu kuchapa man. Kazara. Anyo tingira mukazi. Tijolinzire kikuswera. Tingira mukazi mwana capital tinyine yo kutandika. Capital ya Ekandi capital ngino gino. Anti capital omukazi akuba nainda capital ya maani. Ngakuba nainda nkazi. Akuba nainda nkazi. Anti kumugura gomasi, kumugura engoye, kumulisa mbwire buno bwa economy. Tikiri kyangu mzee. Tikiri kyangu mzee ye. Ati wama grasshopper nikyo kiki? Grasshopper. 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 Kukuba awo tenkuba. Yasiyiwe sobora mu bigambo byawe. Grass na hopper. Na hopper. Niko okunihira hope then na grass. Mu grass. Baita anti ebigambo byawe byatube kurungi no sobora. Grass hopper. Grass. Grass hopper nibyo okunihirira mu grass mu binyansi. Ate nabantu bokusakura mukiyayi. Abansakura muki. Abapachu. Nkora mukiyaho bona abahereza bagenzi bawe. Abahereza bange bona abagenzi bange abali pachwa. Dadi wange omuhereza abasemera pachwa. Nabene baitu kyali kampa kya mugisa muna kalikura bona. Oyina akazina kabunyura kakunyumira. Akawunyura. Kazina ki? Ni akazina ka hash boy. Akazina kinubi. Aka hash boy kazina ki? Kali guntuma. Guntuma. Kaleka kunyumira. Yes, abaruzi ba TV kyali antekaniza tujalike kanda tukyabaza abajamina abasajja n'abakazi abanyakulya mu kikaro kinu tukwenda kenge ebintu bikuru batabita. Omusajja ogasabire kizina baketa guntuma kuruga mu hash boy leka kikunyumira ntekaniza otaruga otugaruka. Yeah, at this one hash boy time you know. At the phone the beat how you do we know. Together we kill them bad you know. Guntuma. Guntuma omutima guntuma guntuma haliwe niwe guntuma guntuma omutima guntuma guntuma haliwe niwe yeah guntuma. Let me be your farmer, the way you go down sinamutetema. Call me daddy, me pretty mama, I will die for your love mfenikolima. I'm heaven obora mpima gontumye omutima guntuma tubajoge tuli musama tuli bunyoro maitu hoima. Amasanyu ganjuze yawe emikono ecumba nenuza enyuma nosimayiringa nimba zabo burungi bwawe mpepoli ncheza. Yeah guntuma guntuma omutima guntuma guntuma haliwe niwe guntuma guntuma omutima guntuma guntuma haliwe niwe. Tuzane mwakabali tubikole pepi bali hali tubarolese na marali bakwatwe hali tuli kajiko na sukali. Yeah this girl, she look like an angel. Oli malaika toli wa bulijjo obasingaho love iwe bojo amazima nkirira n'abakonjo. You are part of my life bwenkurora I feel alright. Oya kanke light onsingira ntera pakati. Guntuma guntuma omutima guntuma guntuma haliwe niwe guntuma guntuma omutima guntuma guntuma haliwe niwe. Yeah linda linda kino hey yakanani kanimuzisera muno eh yakanimuzisera muno ensenene kiki kigenze Kampala. Kampala niye kulemesa. Kampala niho bakora ki? Bakuzitwaraga Kampala. Amabara gawe buri live actor TV amabara gawe Aliguma Midred. Aliguma Midred bokuzarwa nka banzara Kaibali Nyakabiso. Eh niho guhandaguraho gwakuno Bujumbura. Bujumbura. Wewe bari kuchapa ndimu omusajja arandi ali kurungi tukurura kurorera we no kunyirira okwakayakana. Eh banzo musimi banzo musimi sima omusajja wawo. Eh nkusima omusajja wanga yesiga Nixon ayebale kundolera empako muteke empako akiki. Grasshopper nikyo kiki ensenene ensenene mali ensenene. Ramukya abantu bawo nkabasatu. Ninda mukya mama wange kukiza Priska Alexa Bagwa dadi wange Mumuza Benoni Kalika Ibali Nyakabiso n'abaana bange Livis Nevans na Precious. Bahereze kizina kyorunyore kisinga kunyumira nkibaterere lero kikweberemu kikweberemu ekizina bantere akazina ka kitara. Kakitara abaana bomuka obono nuwara akatubaliza ono ono kanatubinga kana gama mugene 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 gwe amabara gawe kugambirege leka tukutondolera leka nkutondolera bazitondora batabano zino amabara gawe bazo naitu bazitondora naiju kabagayi bazitondora naiju nyo kamutalini kalosi be kurungi tokwenda kubaza kankoleke live actor TV ensenene zinu zikunulira muno mulingo zile zikura amabara gawe mpa balance ngende tokwenda kubaza naitu tokwenda kumanya kana jwele white kabanyoro tokwenda kumanya madam osibirota ensenene zezinga zinu ekikopo kezinga ati nyo kwenda kundoza endoza yange ogintekere muno tokwenda na nyonja gura amabara gawe banyita Skovia. Skovia webale webale kukora ego ati olinzaro yanka Kigorobya. Kigorobya. Kigorobya kusana nayo senere zinu mukusinga kuziha. Aha. Ah tizikasambire yo norumu. Guruka mu town. Hati grasshopper nikyo kiki? Nizo ensenene. Mali. Nokiga kasi. Ego. Ramuki abantu banka basatu. Nkutumira. Baita bakota genda bakole byawo. Iyo. Ramuki abantu banka basatu. Nkuramukia. Braza wange. Wilson Kato. Wenka. Kandi omusajja wawe. Timugira. Timugira oironda ninsaba. Oli obagamba kyeyombeka iti. Abanoonya. Ati tunula hali mu kamera otoze omusajja wokwenda. Abanoonya. Aha bakutoza. Tugambire omusajja wokwenda. Atena kuna ekisajja ekigaiga. Tugambire omusajja wokwenda. Ugamba kino. Abanoonya arakaija. Arakaija. Akwenda akwera omubiri akwiragura omubiri akusana. Akwenda akwiragura. Akwiragura. Omunaku omugaiga. Ate ohayenda omunaku. Ono omugaiga. Aha aina ali agati emyaka enkanga. Kwenda 5. Kalosi beku. Konoisana n'okwenda ekisaikizeize. Nkwenda emyaka 5. Ate omusajja emyaka 5 takungenda. Arakusobora. Nyoni we nkwenda. Orutega kyaruina. Ate nyo. Amubasa. Okubaire n'otunga abasigazi nkonu. Achali muto, achali muto. Omusigazi nkonu rubarara. Onu mbaire nimbaza hano nanuga osebirota. Abako bali nonuga. Nanyo nkupakasa nkutoza akasente ndoza ensene. Nenkunugira kyonkozere. Ndonga ndanka ensene. Ogenda kungura. Nja kugura. Ndoza nyingi bai. Kutwara kwasa notwala ndoza. Teka munu tekera. Yongeraho. Nazire. Yongeraho. Webale kunyiri. Tobyagiri. Webale kunyiri. Omusajja ala. Ali kurungi. Ali kurungi. Kandi nyoka nienda kuhambura. Kyali muto. Nsakuba nyina ogambira oti? Kyali muto. Kiki kikuli kyali muto. Munsaho muki. Kwenda abasajja abakulu wewe bakweyamba ibo kyakwana. Nyona nyonkuyamba. Mali. Tutere plan nyonkutwale. Banze nkugulire nkakalanchi. Wa nyugusire. Nyugusire. Nyugusire ati driver gyo nda kutoza. Nangwa tindo. Tindo. Amabaraka. Nalumu Faith. Oh. Nalumu Faith. Nalumu Faith. Bigenda biti. Bikali biti. Bigenda no hati hanu business eno ni buli season ogikora. Nikyo kyonyini. Yebichori ye. Hati grasshopper nikyo ki? Nze nsene nezino. Abakibaze sere grasshopper. Timanya nanye tukalisanga ombuzaalo. Oyina abantu bokusakura mu kyawoli nsaro yanka. Nzara ya Mityana. Mityana. Era mukyaba Mityana nkabasaba. Aba Mityana okwo tubasa kumpuura bwe bwa. Enu TV ekurora mu nsi yonna mbu Mityana ho. Abamu nabemanyire. Abo manyire. Abange. Naba Mityana bakusobola kurora Kitara TV bakuba kurora. Ah tibakumpuura. Da. Ndamukya family yange Mityana. Ndamukya sister wange Viola. Ndamukya sister wange Joanne Kakindo, brother wange Martini. Nibaawo. Kalosi be. Kale nayo. Nze oizire kweteka mense nene. Yego mukama. Kaba kagamba abakazi nibo balina kutuha ensenene. Ya. Ama baraka. Orunyoro tingimanyire. Orunyoro tingimanyire. Ogambira oti? Banza opime 2000. Moze, oli live Kitara TV ama baraka. Bazaho night. Ama baraka. Tokwenda kumanya? Tokwenda kubaza? Yego. Kale kankuleke, kankutaise. Kangende abantu. Nayo webale. Okora kyo mukyo mahali? Ah, nkora. Kinu baketa bati? Egyo nayo. Mo muhindi ono? Akurora wena kanaisana nenda takwenda baze nayo. Ah, taina kizibu kia. Tatana buzibu. Amabara gawo. Nyo abanyita bakoze Edison kyonga hana muhoima. Nkolesa ibara Mengo. Mengo. Mengo ibara lyange bakolesa hoima. Abo wakimengo. Niyo bakolesa leo bamenyire ibara lyange. Bigenda biti. Birungi. Omuhinda kubarabya kurungi. Taina buzibu gone wadeki. Nesenda kubasasura. Kurungi muno. Kaba kagambe sente z'omuhindi babandi babasasura babanza zitwara mu byabukuli zitaba. Ya ndatana kizibu bairo bandi. Abandi. Abandi. Iwe olinzaro yanka. Olinzaro yanka. Ya Kigorobya. Kigorobya ni mwana wa Kigorobya. Oli mugungu. Ni mugungu. Muri kuli answa ni nsunandwa. Nandwa. Nsunandwa. Nsunandwa. Ati grasshopper nikyo kiki? Grasshopper. Tinkimanyire. Okuba notekereza. Okuba notekereza. Nyoti nkimanyire. Ramuki abantu bangu kabasatu. Nyowe. Ndamukiza omunywani wange Gift. Amayiwe baleka tuswaza. Nyaramukiaho munywani wange bakyali bange bakigorobya. Kalosi be kurungu. Wekitinisi. Na. Bosi biroti. Sibiro kurungu mulori. Bigenda bite. Pora mpora. Iwe iwe la stage bakasoma bakyabuze. Customer babuzire ndana stage. Esente zikyayeteire. Zeteire. Bigenda bite. Pora mpora. Tutyo. Mukuchapa. Ati Tukuchapa kuruga hano mpora kugenda mpora. nka tugende kugenda nka mpaija omutumo kumutwalira sente zingana. Mpaija 14 zonka. Habwaki ni amafuta ga Mafuta gakatemba. Amafuta gakagaruka biro biro. Gaba kaiyo 20 gonka sirinka kaga. 5808 lita. Arona hari bagali 15 n'orusango. Za hati galiyo. Ati nkwenda Kenya. Wama grasshopper nikyo kiki. Grasshopper nizo nsenene. Nizo nsenene. Mali. Okikakazi. Nkikakazi. Oyina abantu bokusakura mukya. Oli nzaro yanka. Niyo ni nzaro ya bulisa. Ahara mukya aba bulisa. Nkora mukya dadi wange Adamu aba muhamba obiso kayanja na mami wange Nyasimo nawe aba wabiso kayanja. Amu nabafana abantu bona bakundora saa zino. Kalose bekuru. Kale bambi webale. Nkwenda kipangisa nteke ekikomando. Ngira mukama wayo. Kyowa wa mukama wake. Nkwenda nsenene. Ha? Nkwenda nsenene. Nsenene na nyoba bumpaire gwakuli. Mbai ninsorolereza ni bampa endoza rosa. Nyasoroleza amabara gawe. Amabara gawe. Abato tezereka. Nkyahabuza amabara gawe. Ekandi. Oli live Actara TV kandi kandi. Amabara gawe. Nobanyita Mozi. Bakweta Mozi. Kandi ate agawo genyina agatala gabakweta. Charles Moses. Charles Moses. Bigenda bita. Kurungi. Oli nzaro yako. Kigorobi. Hey! Mwana kwa mugi. Webale kuchapa. Naye webale. Wama Moses grasshopper nikyo kiki? Tinkumanya. Ombigambo bya grasshopper. Grass na hopper. Tinkumanya. Kale damuki abantu bawo kabasata abantu ba Kigorobi. Ati nyina wonkola mukya family yange yonna eri muno. Ndamukiza alija ngugu. Ndamukiza alija. Alija. Kale kano kanawo kamuramukie. Alija bakasitoma mbali. Mujje mwikale halenu. Mbakuletere. Ne balete. Balete. Madam, ijo ikale halenu nja kusasulira. Madam, ijo ikale halenu bakusasulire sente. Ijo ikale halenu. Nenu mpyaka. Okwende mpyaka. Koteiro otatuye kinanka yekyoyi. Osibiroti. Sibiro kurungi. Webale kuchapa. Naye bale. Naye oli wa Kigoro? Nyote nda Kigoro nyo ndi wa Hoima. Oli wa Hoima? Kichweka ki? Buhimba. Buhimba. Aba Buhimba bigenda biti. Kiriya. Kurungi. Kwenda nkwenda ongambiriwe grass oli kimulemere. Wama grasshopper nikyo kiki. Nsenene. Nsenene. Abo akibazeta grasshopper. Nanyo time niko nyisange ndibazete. Nko ndibazeta. Oyina abantu bawo nkabasatu bokusakura mukya. Mbaine. Ramukya. Mami wange. Na bati nguli wali. No nogo nangogo mozi. Kazina akabunyura kakunyumira nkakuterera. Akazina? Nyomanyire obwa Kampala niwo senga kumanya. Ati kandi iwe naiwe abakino ndaba Kampala bonko bwa hano tabumanyi. Abo ndi mumanyikirawo. Kyonka ka Kampala konga kugamba. Nkalosi bekurungi. En pikipiki yo. Nguliwe. Yoha. Webale kulinda omutindo banzo tunula akamera hali osime tata wabana. Nkusima musajja wange. Akuteeka maka sente. Akunteeka maka sente. Kandi mukabaro tokumusima. Ati mwina. Orogira nka. Nirugira mbarara. Mbarara. Ankye nkugamba orata ina mukabaro iwe orogira nka ha. Tindoga. Rwangani we yamumpaye. Kwa tugambire mpora mpora. Orugira nkaha. Wama omusajja okamurugira nkaha. Ntamuroge. Otamuroge. Nkashaba bushaba Rwanga yamumpereza. Oli wanka? Ndi wambarara. Norugambarara. Ebintu biri kutambura bita. Nibitamburaje. Nibitamburaje oli kutunda ensenene. Amazina gawe. Nibanyeta Natukunda Romita. Natukunda Ronita. Ati shi grasshopper ni chenchi. Wanje? Grasshopper ni chenchi. Tinkukimanyi. Omurunyankole. Omurunyankole nize nsenene. Nize nsenene. Oyina bambarara bakusakura bokubanza kuturamukia. Ramukia nkabasaba. Nindamusyaho mazara wanje. Ndibamweta Valentina. Na nabaramukazi banje obamwe omwe nibamweta Machu. Machuret. Rero ndije nibamweta Mankirindi. Aramusyaho no murumuna wawe. Omurumuna wanje nindamusa brother wanje Pore. Rero ningaruka nindamusa na sister wanje Romina ari Ati Kampala. shiyo inakishongora ko runyankore ninga ko rukiga kare turasokuterera. Nikishongora. Nyina omusheshe. Omusheshe akareiji. Ati shika kunyumire. Ego. Yes. Antekaniza tujalike omusheshe kuruga mareiji na Spice Diana tugaruko tarugaho. Nampalukunda tekira amaju omutima kankwataho nkatatu antuture tutu Spice Diana Omukwano gw'omusheshe gwankute ne gunkutula omutima alaali ate oba ndi ku kagaali omutima nsotanga kagaali. He give me love in abundance, a full bucket of roses. Ampereza rukundati, I love the way he do that thing. Nafunye ono mulungi anyumira esuti ate nze nyumirwa nnyo boarding. Oh, I know you belong to me. Ngwino musheshe sikyali single balabala nsasula ntwale ebyanje biri so simple. Mweno muganda sikyali single ngumbare mushashure mutware akiri so simple yeah. Nampalukunda tekira amaju omutima kankwataho nkatatu antuture tutu etonya tututu yeah. Wijorijo mbere kwini na shashobe kwinini sharamo mbere twini washasha mbe kwinini nobwo kunamugamba nanye nimpuro mbiri nugwijo wawe rebakara ndikuraka nokiteba buteba ndipanta kando witu ni wakanda neighborhood ni Rwanda. Sikyali single balabala nsasula ntwale ebyanje biri so simple. Mweno muganda sikyali single ngumbare mushashure mutware akiri so simple. He give me love in abundance, a full bucket of roses. Ampereza rukundati, I love the way he do that thing, yeah. You need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washa Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washa Records, your dream sounds destination. Aye sente kanza tujalike nkwenda kusima ikaireho notuhondera hali tukatandikire ge kwika akaire kanu kana nyonya yenda kuba ningimaliza akaire kanu kenyini amabara jwe shomendo musajja omulesa kando mweha obamoli mwebale muno abaikaireho muteira kasene mugamba nti mutuhondere mwarora enteekaniza zaitu zinu anda nkwenda kubaijukizaho Bunyoro Kitara Miss Bunyoro ejja kubayo kya mukaga kinu kyenyini grand final tujja kuba HB tujja kuba ntwanveringa Nyarungi kirayo hano mu Bunyoro. So nkwenda kusaba ona halo kali burano swa kujja HB oje agandi be part of the grand final kandi boko butakusobola kubagenda HB itwa Kakitara TV tuhaire ku bantu kuhereza omukoro gundu kuruga hali gura atandikira okwika hali gura amalirira. Then nikujukiza banywani bange ba travel to Bunyoro banu bakurambuza Bunyoro yona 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 ebyo burambuzi bya Bunyoro byotamanyire banu ba travel to Bunyoro nibabikuikiaho nibakurambuza Bunyoro enu kuruga hansonde emu nibakutwara hansonde endi mwege kurambure bayiba abantu muri mu Bunyoro bati tumukurambure ebintu byanya ndiye tare ebintu ebindi ebikuniriza ebinyakuli hano mu Bunyoro ebyawakubaire nonyumira nokenga. Then nyikiza nkujukiza abanywani bange ba Just Juice banu nibabakolera juice kunura kurungi juice kunura kurungi hano mu Bunyoro yona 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 juice barano gonza juice etainamo kintu kyone kibongeiremu etainamo preservatives zona kandi juice neruga hano mbiba mu bimera byaitu hano bya Bunyoro nibo ba Just Juice okusako basanga aho akasenta nojja kuika chambers orugudoro barweta Arukurato Road aba Just Juice nojja kuba no basanga. Kandi nikugambira banywani bange ba Bunyoro brother ba Kitara Media Group Bano bakukolera mikoro yawe, nibakuterera ebisani, nibakukwatira na video, nibakolera live stream ya mikoro yawe, niba aba Kitara Media Group. Kandi hati nabanywani banga ba Cable 256 bano bo bakolera digital marketing kandi nibakudesigningira na website. Niba abo ngulingo turubasira ntekaniza yaitu ona halo kabaire omunyamasa zembaganiza Kagadi Kibale Kakumiro Kiryandongo Kikube Hoima Masindi Kibulisa mwebale muno abaikaira ntekaniza kandi nanyo kwenda kuba ningimaliza kaire kano kenyini banywani banga banyakuli munsi za heru Mbaharabu Jordani Qatar Abu Dhabi abali ababaire Saudi Arabia Dubai hona kwenda kubakora mu kyoni ngamba big up on yourselves mwebale kubuteka gakaire no run no watching ntekaniza zaitu okwiko bitwaitaitana mu ntekaniza zendi baitikati leka nkulekere kizina kya munywani wange abamweta Planet Aroni babe a very nice video kuruga ma Planet Aroni kizina baketa Big Boys antekaniza tujalike okwiko bitwaitaitana mu ntekaniza zindi mwabai. Manya kwepimira, manya kyokumira, manya kwepimira. Abana bakusonga waya olikata itoke wasa okwenda kuchilinga naba big boy. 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 Wategenoka hura kajya kuyamba mu maiso kaba Yoseful okwenda kuchilinga nabakabi wehanika na keke kinagabiti mbakana kana kumanyena kuyange nikobuzina nzina wensonga zange oboba mukoto nyowe vunama kwehanika toya mugati gwa bat mbakana kambada nyetakulira kufunayo kwendalya ekikumi kikuwata ekyo nikyahura oga boxi ebanka sente zizisara olikata itoke wasa okwenda kuchilinga naba big boy. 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 Okutulabisa okutulolesa okwenda kuzimba ojja kutulika Uganda kafoka y'abavampa yokutina emikira mu mazina g'enjiba abaana bakunyenya waka okubeteeka toyina ranka manya kyobundi toyina laka bakazi kubanja ebyawe bikutwarwa infact actually ololenda libo bakusaba ebyokunywa mu munyanyazi mbakanakana kumanya enaku yange nikyobuzina nzina bw'ensonga zange manya kwepimira manya kyokumira manya kwepimira abaana bakusonga waya olikata itoke wasa okwenda kuchilinga naba big boy. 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 Kaseka kuwategenoka hura kajya kuyamba mu maiso kaba Yoseful okwenda kuchilinga nabakabi kwehanika na kyekyo kinagabiti Uganda kafoka y'abavampa yokutina emikira mu mazina g'enjima abaana bakunyenya waka okubeteeka toyina ranka manya kyobundi toyina laka bakazi kubanja ebyawe bikutwarwa manya kwepimira manya kyokumira manya kwepimira abaana bakusonga waya. Kitara TV kwegesa kumanyisa.